Selam. Merhaba. İlk defa görüyorsunuz. Evet. Hiçbir videomda çıkmadı daha önce. Kendisi daha önce davet etmedi çünkü. Hayır, kendisini bir sır olarak saklıyordu. Beni gözlerden ırak bu şekilde saklıyor. Kimse görsün Evet, kimse görsün istemiyor. Şimdi oha, ne yapıyor onlar orada? Boya sürücü. Ters mi giymiş? Kimse yoksa. Ters mi giymişsin? Denize gidiyoruz. Evet. Görüşürüz orada. Ben gerçekten çok kötü bir vloggerım. Kabul ediyorum. Yani hiçbir şey çekmemişim geldiğimden beri. Sadece orada Tatile girdi, unuttu. Aynen, moda girince unuttum gerçekten. Şu anda rüzgar var. Sesim geliyor mu hiç bilmiyorum. Bence gelmiyor. Bence de gitmiyor. Sesim geliyor mu? Biz şu an denize geldik. Zaten böyle bir tanıştık. Evet. Bu yağmur. Merhaba. Sadece yağmur. Güzel bir yağmur değil. Evet, sadece Sadece yağmur. Başka adım yok. Neredeyiz şu anda Yağmur? Şu anda Ali Ağa plajındayız. Evet. İnanılmaz güzel ama çok da rüzgar var açıkçası. Evet, yani çok piştik evde. Düşeceğimi tahmin etmemiştim. Aynen. Düşüyorum. Yani aslında bugün sandığımdan daha boş benim. Ben daha dolu olmasını beklerdim. Arkadaşlar, bu insanın eli çok ağır. Karadenizliyiz olsun. Gerçekten eli çok ağır. Yani biz şu an akşam saat 9-10 falan. Aç gözlüyüz. Eve gittik arkadaşlar denizden sonra. Ama açıyoruz. Hazırlandık, üşenmedik. Hiç yorulmamış gibi. Yine geldik, yemek yiyoruz. Ve dünyanın en zararlı şeyini yiyoruz yani. Ama çok açtık. Ve hala açız bile. Aç mısın? Açım da. Ben ne kadar kötü çıkıyorsun. Açık atı çünkü. Yani bu saatte yemek yiyoruz, artık onu yiyoruz. Ne düşünüyorsun? Bir daha mı geleceğiz dünyaya ama? Bir daha gelmeyeceğiz. Bunlar yine sistem sağlıklı olmuyor. Bakın, hamburger yiyoruz. Büyük boy yiyoruz. Ama yanında ayran içiyoruz. Çok sağlıklı. Yani şeker yemekten iyidir bir gün. Şekerli bir şey değil en azından. Neyse, biz yiyelim. Çekmek istiyorum. Çıkmıyor güzel fotoğraflar, ne yapacağız? Mesela yeni bir yer bulduk. Yani Starbucks dışında. İsmi ne biliyor musunuz? İsmi ne? Brave Mood and Tea olması lazım. Aynen, öyle Yağmur söyledi ismini. Aynen. İsmi bu, Brave Mood and Tea diye bir yer. İçerikleri güzel, böyle o mod bu moddan mı geliyor acaba? Mod. Evet, mood. Evet, mood. O günün nasıl hissediyorsanız üstüne modunu yapıştırıyorlar. Aynen. Yani bugün nasıl hissediyorsanız söylüyorsunuz. Onun üzerine böyle etiket yapıştırıyorlar. Mesela benim pamuk gibi. Aslında öyle hissetmiyorum, bakmayın. Düşünceli. Ben düşünceliyim her zamanki gibi. Ya burada düşünceli. Ve şurada kedi ötüyor yani, bildiğin ya. Kedi nereden geldiğini düşünüyorsun? Hiç bilmiyorum. Yani öyle, nasıl, tadını beğendin mi? Beğendim, güzel. Strawberry pizza içiyoruz bu arada. Güzel bir karışım. Böyle sodalı, böyle değişik bir şey. Güzel. Beğendik. Gerçekten sıcaktan eridik. Eridik yani, konuşamıyorum bile. O kadar eridik. Evet. Yani o kadar sıcak, kaç derece bilmiyorum ama hani yani takatim kalmadı. Ne yapacağız? Böyle esiyor bazen ama sıcak esiyor. Kaldıramıyorum bazen gerçekten. O kadar makyaj nereye gitti? Yok şu anda. Sadece parlıyorum. Şaka gibi. Yağda. Alsancak'a gidiyoruz şimdi. Keşke kafama koymasa telefonu, değil mi? Tamam, Alsancak'ta nereye gideceğiz? Söyle bakalım. Ot kafeye gitmeyi düşünüyoruz. Orada bir kahve içmiştim. Tadını çok beğendim.
Onun dışında konsepti de sevdiğim bir kafe. Dergisinde okuyorum. Yemekleri de güzel. Yemek yeriz sonra bir şeyler. Yani yemeklerinin güzel olup olmadığını bilmiyoruz. Güzel gözüküyor. Gözüktüğünü biliyoruz sadece. Tadına daha önce hiç bakmadık çünkü. Ya afiyet olsun şimdiden. Teşekkür ederim. Buranın sloganı bu. Afiyet olsun şimdiden. Hadi güzel bir şey biliyorum buradan. Dediğimiz gibi iki yabancı konuşuyor. Şurada ne yazıyor? Dur. Yerken koyacağım seni. Benim kaderim bu. Dur şuradaki yazıyı okuyacağım. O kader. Öyle bir memleket istiyoruz ki mutfakta İran, sokakta melez yataklarımız yok. Şunu göster. Çok güzel yani. Çok güzel değil mi? Dünyadaki en güzel tatlı olabilir şu anda yediğim arkadaşlar. Tadı inanılmaz güzel. Yağmur yerken bu kadar bir tepki vermedi. Yani çok hoşuma gitti. Sadece pastayla ilgileniyordum. Çok güzel. Bunu yiyin. Adı? Cocera. Bir şey değil mi? Harika. Evet. Bence Sen de harika. Tamam. çıkmak istemiyorum. Her şeyi Kendinden almak geçtin istiyorum. değil mi? Evet. Her şeyi almak istiyorum. Gözüm döndü. Hadi her şeyi al. Param olsa her şeyi alacağım ve makarnayı bile alasım var o derece. Hangi makarna istiyorsun? Şundan. Şunu alasım var. Zaten şu fıstık ezmesini aldım. Ha buradan aldı. Balıkesir'e götüreceğim. Fitnat değil mi? onun? Fitnat. Gerçekten fitnat adı ya. Deli, Burada deli gibi bir şey oldu. Makro Center'dayız ve kendimizi Siyah fasulye kaybettik. var. Maş fasulyesi. Maş fasulyesi. Siyah pirinç, kepekli pirinç. Her türlü baharatı bulabilirsin burada. Mahlep. O mahlep bile var. Hamurlarına çok yakışır. Mahlep. Mavi haşhaş. Çok güzel burası. Her şeyin doğalı şeyi, her türlü şey var yani. Sarımsaklı Himalayalı Acaba şunu tuzu. alsam makarna yaparken kullansam nasıl olur? Neyi varmış içinde? Karabiber, Neyse biraz daha kırmızı biber, dolaşalım. fesleğen. Ezgi bunu alacağım galiba. Ben bunu aldım. Yağmur hala karar vermekle uğraşıyor. Su almak için girdik. Ama su almak haricinde her şey alıyoruz şu an. Biz şimdi dışarı çıktık ve yani benim yağmur geldiğinden beri şekerim düşüyor. Gerçekten anlam veremiyorum. Yağmuru gördükçe şekerim düşüyor. Neden bilmiyorum. O yüzden şimdi neredeyiz? Çocukluğa mı alsam ya da? Bilmiyorum. Profiterol de güzel. Şu anda Bolulu Hasan Usta'dayız. Yani minibüsten indik ve direkt canım burayı gördü. Gözlerim burayı gördü. Ezgi'nin teklifi. Yani ben bir şey demedim bu sefer. Ezgi teklif etti ve ben şok oldum. Aynen. Direkt ben girelim dedi. Normalde ben yemem tatlı. Ama dedim dünyaya bir daha mı geleceğiz? Zaten almışız gitmişiz başımızı. Ben direkt kazan gibi mi yesem tavuk? Ay sen bilirsin. Tavuk parçası sevmiyorum ben. Tamam. Sen. Böyle kazan. Ben kazandı bir hiç yemedim hayatımda. Merak ettim nasıl bir şey acaba. Yani normal muhallebenin dibini yakıyorlar. Öğrenmiş oldum. İşte dediğim gibi Bolu Hasan Usta'dayız. Şu an tatlı yiyeceğiz. Kendime gerçekten inanamıyorum. Tavuk göğsünü kazandım. Hem kabuk göğsü hem kazandı bir. Aynı anda. Aynen. Deneyelim. Çok kararsızım ya. Bu arada yarın Yağmur gidecek. Evet. Yağmur'la 4 günün sonuna geliyoruz. Son günümüz. Sipariş alacaklar mı acaba? Verelim mi? Verelim Sen artık. ne damla sakızlı muhallebi? Bakar mısınız? Tamam. Damla sakızlı muhallebi. Ben de tavuk göğsünü kazandım. Teşekkürler. Yok. Bekleyeceğiz şimdi. Dondurma ilavesi 6 lira. İnanamadım. Gözlerim alt taşıyor. Bir an önce Hayır, gelsin. tatlı 11 lira zaten. Evet, biraz pahalı açıkçası. Bakalım deneyecek değer mi değmez mi görüyorum. Değer mi değmez mi adlı bir video mu yapsaydık? Yani bilmem. Ezgi benim yani Ay. buradan aşağıma almamın sebebi ne? Ben onu anladım. Elim uzamıyor. Uzatma. Peki. İçer misin artık? Ha? Bir bitir şunu abi. Bitiremiyorum. Yorulduk eve gideceğiz. Ayrılacağız. Yeri kapatırız. Unutturma Ama kapatmayı. yarın Bir yere daha gideceğiz ondan sonra. bir yere daha. Bir Bekleyin. ay daha. Bekleyin. Gidiyor gönlümün efendim. Evet. Sonra da
hazırlıklar ama gitmeden bir yere daha uğrayacağız yine. Evet. Gidelim. Gidelim. Gitmiyorum ben. Gözlüğüm burada çantam. Her şey Ben böyle çıkana kadar 10 kere heyecan yaptırıyorum. Buldun mu? Ben gözlük almadım kendime, neyse. Bir şey olmaz. Güzelsin sen. Yok, vloga başladım. Gene mi? Aynen. Gelmedin çünkü. Olsun, bir şeyler söyle. Karanlık Nerede bu arada. olduğumuzu söyledik mi bu arada? Ben söyledim. Ha, evde gurmedeyiz. Söyledim ben nerede olduğumu. Yani ne yiyeceğimize karar veremeyip bir hamburger, bir tost söyledik çünkü ikisini de Yani denemek ikisinin istiyorduk. aslında karar verememekle de ikisinin de tadını merak ediyoruz. Aynen. Ve ikisini de tek seferde denemek istiyoruz çünkü Yağmur gittiği için bir daha deneme fırsatımız olmayacak. Yani benim olur da Teşekkürler. Yağmur'un olmaz. Teşekkürler. Ben Balıkesir'de olduğum için böyle lezzetlerden mahrum. Yani benim evimin bir arka sokağında. Çok şanslıyım sanırım. Evet, şanslısın. Tabii bir daha ne zaman gelirim o da ayrı bir konu. Sen gelirsen ablam alıyor. Ama çok güzel bir yer, böyle tatlış, minnoş, böyle hani güzel, Çek istersen. aynen otantik bir de. Etrafı çekeyim. En son içeride değiliz tabii ama. Yağmur, evet 4 günün hakkında yorumları alalım. 4 günü nasıl geçti? Özellikle gerçekten hiç yabancılık çekmedim. Gerçekten evimde En önemlisi bu zaten. acıkıyordum, ezgiyordum, kalk kız diyordum, sofrayı hazırlatıyordum falan. Çok rahattım. Onun dışında İzmir zaten güzel bir şehir. Evet. Biz de zaten çok samimi arkadaşız. Kaç senelik? 15. 15 senelik arkadaşız yani. Ondan kaynaklı çok güzel vakit geçirdim. Benim için güzel bir kafa tatili oldu. Çok eğlendim. Benim Gitmek kafam kadar güzel. Gitmek istemiyorum ama işte mecbur. Ben de istemiyorum gitmeni. Ama yani hayat şartları. Evet, maalesef. Hayat şartları. Çok bile kaldım aslında. Dün dönmeyi hedefliyordum. Dün de benim için dönmedi. Hastaneye gideceğim. Evet, İşte hastaneye arkadaşlar gideceğim. vefa budur. Arkadaşlık budur. Kötü günde yanımda olmaktır. Tabii ki de. Bugün dönüyoruz. Burayı da dün geçerken dedi Ezgi, ben burayı merak Aynen. ediyorum. Madem merak ediyorsun niye getirmedin dedim. Hayır, hemen dönüyoruz. Hemen geldik denedik. Yani son şeylerimizi de burada harcıyoruz. Aynen. Bir paranın son suyunu da buraya veriyorlar. Aynen öyle. Bu kadar evet. Ezgi peki biraz da sen anlat. Nasıl, sence nasıldı? 4 gün geldim. Çok güzeldi bence de. Bu kadarcık mı? Yok hayır. Çok mutluyum ben de geldiğim için. Zaten gelmesen iyice hani artık kaç haftadır gelmeni bekliyordum. Artık gel. Her an yazmak istiyorum ne zaman geleceksin diye ama yazamıyorum. Başın etini yiyorum zaten. Arada yazıyorum yani. Ben çok istedim zaten gelmeni. İyi ki de geldin. Çok da mutluyum. Ben de çok mutluyum. Yani güzeldi. Bence de. Tatlı sert. Atışmalarımız oldu. Biz öyle anlaşıyoruz arkadaşlar. Evet, yani Ezgi biraz Birbirimize gıcık beynimin etme. etini yiyor. Ben de onu biraz. O beni gıcık ediyor. Ben Haşlıyorum. onu hastalıklarımla boğuyorum. Ben ne yapıyorum bugün? Siz gıcık ediyorum seni. Beni sinir ediyorsun. Ne Ve yapıyorum? diyorsun ki seni sinir etmek çok güzel. Hayır, ne sinir ediyorum mesela? Beni bilerek beni gıcık ediyor. O kadar belli ki bilerek gıcık ettiği beni. İşte böyle Ezgi gıcık oluyor her şey. Ezgi doğruları söyleyince gıcık oluyor da biraz. İnanamıyorum. Doğrular mıydı onlar? Ben şaka olarak algılamıştım hepsini. Hangisinden bahsediyorsun? Hepsi. Bazıları doğru, bazıları şaka. Tam ne doğruydu mesela? Mesela bilmiyorsun yemek, mutfak Ya işi. biliyorum. Bilmiyorsun, kabul et işte bilmiyorsun. Bir gün sana bir şey söyle, onu yapıp getireceğim. Tamam. Beğenmezsen, Tamam. tamam kabul ediyorum mutfakla ilgili bir şey Tamam. bilmediğimi. Tamam mı? Söyle Hiçbir yerden yardım almayacaksın, telefona bakmayacaksın. Almayacağım. Ben de yanında olmayacağım. Tamam olmayacak. Önüme hazır. Tamam. İyi tamam anlaştık. Balıkesir'e gelirken getireceğim söyle. Oha oradan buraya mı getireceksin? Getireceğim, yapacağım, getireceğim. Oradan Çok buraya mı? hırslandım, çok hırslandım. Standart. Çok hırslandım arkadaşlar. Yapıp ona yedireceğim. O zaman Yedireceğim mecazi anlamda mı gerçek anlamda mı? iki anlamda. Yani yedireceğim ve yani hadi diyeceğimi unuttum. Ben de B12 sanırım eksik. Bütün anlık unutmalar yaşıyor böyle. Evet, hemen unutuyorum her şeyi. Yedireceğim ve o zaman tamam çirkin dersen yemek bilmediğimi kabul edeceğim yapmayı. Anlaştık. Gerçekten kabul edeceğim. Anlaştık. Anlaştık. Tadım yapıyor.
Ses güzel çıktı. Nasıl? Daha tam anlayamadım. Biraz daha yanlayalım. Bir tane daha, bir tane daha. Çok güzel kokuyor. Daha bu yer çok güzel gözüküyor. Güzel mi? Harika tost. Peynir, iki çeşit peynir var. Tulum ve köser peyniri. Çok güzel uzuyor zaten. O yüzden daha fazla kamera karşısında yiyebileceğim. Ben tostu tattım. Şimdi Ezgi de hamburgeri tadacak. İlk ben. Evet, Ezgi Öyle. sen. Zoom. Ay, hazır mısın? Evet. Çok güzel gözüküyor. Uçma, bir Bir dakika. de yiyebilirse tabii. Evet. Güzel. Ondan da onay aldım. Gerçekten çok güzel. Ben de yemek için sabırsızlanıyorum. İrfan yumurtacık. O yüzden kesiyorum burada bitiyor. Bu arada patatesleri de çok Böyle güzel. çok güzel şekli, baharatlı. Evet. Buna da çok güzel. Ve Yağmur gitti. Orayı çekemedim. Çünkü biz gittik tam böyle. Bir anda servis geldi ve hemen yani koşa koşa bindi. Aslında daha servis saatine vardı. Ama ne olduğunu anlamadım. Bir anda servis geldi. Yani tam oraya gittik. Hani konuşamadan, sarılamadan falan bindi gitti resmen. O yüzden tek başıma kapatmak zorunda kalıyorum. Ve böylece de Yağmur'la 4 günün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ve vlog kapatıyorum. Yağmur gittiğine göre vlog da bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum bırakmayı, abone olmayı tabii ki unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.